Oedden ni'n iawn i gael ar y sgrin? Reit. Dyma ni. Diolch yn fawr. Felly gawn ni cyd-darllen gyda'n gilydd. Duw sy'n o'r fan a erthi. Cyngor hawl i gael mewn cyfnodau. Am hynny, nid ofnwn esgynegau yna. Am ysgrifennu mynyddoedd i ganol o'r. Hi o ar, sy'n o'r gyfrod. Prynu o'r mynyddoedd yn chwilio. Mae ahon a'i ffrydiau sy'n astryw. Cysegwyr cyswydau i ddefnyddion. Dyw sydd yn rhan, nid ysgol chi, dyw o'i gyfwylio moreol. Y cynhedloedd arall, y ternasoedd a ysgolgasant, torodd y ddion. Mae arglwydd y lluoedd i ganu, a mae Dyw Jacob yn amddiffynfa i ni. Gwelwch weithredol y rhagu, pa anwelyngrad mae'n ei ber hapwylio. Na'n ffeithio hyd ei ffawrio, ar y ffeithio, ac adir rwy'n hwn, ar lys y cyfredau a fawr. Wyddgrug, a wyddgrug mae'n lys y gyw. Dychwelyd fi yn lys y cynhedloedd, dychwelyd fi at ddeio. Mae arglwydd lluoedd i ganu, amddiffynfa i ni, yw Dyw Jacob. Diolch yn fawr. Mae'r darlleniad cyntaf yn dod o Efengyl Luc y 10 bennod ar 10 adnod gyntaf ac wy'n darllen o'r Beibl.net. Un diwrnod am 3 o'r gloch y prynhawn, roedd Pedr ac Ioan ar eu ffordd i'r deml i'r cyfarfod gweddi. Wrth y fynedfa sy'n cael ei galw y fynedia hardd, roedd dyn oedd ddim wedi gallu cerdded erioed. Roedd yn cael ei gario yno bob dydd i Gartota gan y bobl oedd yn mynd a dod i'r deml. Pan oedd Pedr ac Ioan yn pasio heibio, gofynnodd iddyn nhw am Marian. Dyma'r ddau yn edrych arno, a dyma Pedr yn dweud, edrych arnom ni. Edrychodd y dyn arnyn nhw gan feddwl ei fod yn mynd i gael rhywbeth ganddyn nhw. Does gen i ddim arian i'w roi i ti, meddai Pedr, ond cei di beth sydd gen i ei roi. Dwi'n dweud hyn gyda awdurdod Iesu y Meseia o Nazareth. Cod at y drad a cherfa. Yna, gyfeilodd yn llaw dde y dyn a'i helpu i godi ar ei draed. Cryfhaodd traed a choesau'r dyn yr eiliad honno, a dyma fe'n neidio ar ei draed a dechrau cerdded. Aeth i mewn i'r deml gyda hwy yn neidio ac yn moli Duw. Roedd pawb yn ei weld yn cerdded, yn synnu gan ei bod yn sylweddoli mai hwn oedd y dyn oedd yn arfer eistedd i Gartota wrth y fynedfa hardd y deml. Roedden nhw wedi syfyrdanu'n llwyr o achos beth oedd wedi digwydd iddo. Felly bendithiau Duw y darllen a'r gwrando o'i air sanctaidd. I chi'n cofio ar ôl y Pentecost, roedd y disgyblion wedi eu llenwi ar ysbryd glân, a gan mai Iddewon oedd Pedr ac Ioan, roeddent yn mynd i'r deml yn reolaidd i weddio. Ac wrth drws y deml roedd y dyn hwn a oedd wedi ei eni'n gloff yno yn Cartota, ac iddo estyn ei law, ni chafodd yr ymateb roedd e'n ddisgwyl. Yn enw Iesu, cod at y drad a cherfa, gorchmynnodd Pedr iddo fe.
A dyna yn union beth wnaeth. Oedd y dyn cloff yn disgwyl rhywbeth oddi wrth Pedr ac Ioan? Rwy'n siŵr bod llawer o bobl yn ei anwynebu yn llwyr jyst yn pasio heibio iddo. Ond y tro hwn, roedd wedi estyn ei law. A derbyniodd llawer mwy nag air ac arian. Ac bod y dyn wedi disgwyl rhywbeth, disgwyl lot llai ydoedd na beth a dderbyniodd. Wir, dylem ninnau disgwyl y pethau mawr gan Dduw. Ydyn ni yn rhy aml yn barod i dderbyn llai na beth mae Dduw am gynnig i ni. Ac felly, mae'n disgwyliadau isel ni yn ein lladrata o gariad Dduw. Mae'r proffid Jeremian pennod 33 yn dweud fel hyn, medd yr arglwydd, galwch arnaf, ac mi atebaf chwi. Menegaf i chwi bethau mawr a dirgel, na wyddwch amdanynt. Gai ofyn i chi ddal y darlleniad yn eich meddwl ac am ni mlaen ar hanes nes ymlaen. Fe ganwn ni eto os gwelwch yn dda, rhif 738. 738. Gwrando Iesu ar fy ngweddi, cliw fy ngeiriau, cliw fy llef, cliw y diolch sy'n fy nghalon am i ti ddod lawr o'r nedd. Mae gorfoledd yn fy enaid am i ti'n waith wisgo cnawd. Diolch Iesu, am dy fod i bawb yn frawd. Roddais gynt wrth fôr Tiberias, gwelais ddynion ar dy ôl, grym dy law a godau'r gweiniaid, plant gymeraist yn dy gôl. Arglwydd Iesu, galw eto, rwyd bysgotwyr ar dy waith. Sain dy fengil, am gychynor ddeiar faith. 738. Rwy am ddarllen gweddi y bore yma. Gweddi gan Morris Loder am Sul y Cydoediad. Felly gweddiwn. O Dduw a'n creaist
gogoniant, ac gan gosodau sy'n byw ar y ddaear yn deuluoedd, yn llwythau ac yn genhedloedd. Dygwn i ti offrwm ein mawl a'n diolchgarwch, am bob datguddiad ohono dy hun y mywyd dynol ryw, ac yng nghymdeithas dynion a'i gilydd yn ein byd. Clodforwn dy enw am bob enghraifft a gafwyd ar hyd y canrifoedd ac yn ein dyddiau'n unain, o gyd fyw heddychlon, ac o gyd adeiladu'r Jerusalem newydd ar ein deiar mewn cyd-ymdrech a chyd-fwriad. Diolch am bob gwers a ddysgwyd i ni mewn perthynas a'n cyd-dynion. Felly molianw dy enw. Y rhannu baich, claddu balchder, concro hunanoldeb, y cutgod a'r gynghanedd o weithio gyda enaid hoff cytun. Am y bendithion hyn, ac am o rasysau bywyd gwar, diolchwn i ti. Y dydd hwn, gan blygu ger dy fron, gyfynnwn am dy fyddeiant am y meini tramgwydd hynny a osodwyd ar lwybr dynol ryw, ac am bob iau sydd yn caethiwo a osodwyd ar ysgwyddau dynion ym mhob man. Mewn cywilydd cydnabyddwn i ni a'r brydiau, gyfnewid cysineb am gariad, drwgdybiaeth am ymddiriedais, cenfigen am gyfeillgarwch, a dewis llwybrau rhyfel yn lle brawdgarwch a chymdeithas. Ym mha le bynnag y torrir y llinell trigaredd a brawdgarwch o Dduw, gosod dy hun rhwng byddynoedd a'i gilydd, rhwng gelynion a'i gilydd, ac atal fraich y dialydd, a boed i'r galon garreg doddi gan dosturi. Maddau arglwydd, ein bod yn difa bywyd a greiwyd gen i ti, yn casáu'r brawd a roddwyd i ni, ac yn llygru'r cariad a ddatguddwyd i ni yn Iesu Grist. O Dad Trigarog, dyrodd o'i thineb a gweledigaeth i arweinwyr y cenhedloedd, a dyro ysbryd yr arglwydd Iesu Grist ei hun, tywysog tangnefedd yn ei calonnau. Cofhawn ger dy fron feibion a merched a syrthiod ar feisydd y gad ein byd. O arglwydd, cynhaliwr o weddw ar amddifad erioed. Bydd gyda'i hanwyliaid sydd o hyd mewn hiraeth amdanynt. Cofiwn, y llun yferus a chwalwyd ei bywyd yn sgil rhyfel, gan drysu nid yn unig ei cynlluniau ond ei synhwyrau a'i heneidiau yn ogystal. Arglwydd, na ad i ni ei bwrw anghofrwydd byth. Cofia yn dy drigaredd am garcharorion ein byd. Yn arbennig, meddyliwn heddiw am y miloedd sydd yn ei cell drwy'r byd oherwydd ei safiad dros y gwir. Cofiwn am dilynwyr Iesu Grist y Fab a gosbyr am ei cred. Na ad o arglwydd i eneidiau dy ffyddloniaid byth fynd yn anghof ger dy fron. Dyro ddewder i feibion a merched mewn adfyd, a ffydd fawr yn Iesu Grist ein gwaredwr, a fyddo'n gynhaliaeth iddynt.
Gweddiwn dros dy eglwys ym mhob cenedl o'r byd. Gweddiwn dros ein heglwysi yn y fro hon, a gweddiwn dros ein haelodau. Ni'n cyflwyno hywyn a'i deulu ti yn ei hiraeth am ein ham. Gofynnwn ar i ti fod yn dŵr cadarn eith bobl mewn dyddiau o adfyd, a chaniatáu ni weledigaeth newydd o'r Crist sydd cynnig cymod i fyd a ddarniwyd ac arwygwyd gan bechod a gelyniaeth. Arglwydd, tosturiawr ddim, a dyroi ni o ras a chariad Iesu Grist, a hwnna ddysgodd ni i ganu gyda'n gilydd gweddi'r arglwydd. Mae'n tynnu at 11 o'r gloch, ac yn ôl yn harfer, i ni am gofio y rhai a gollwyd yn y ddau rhyfel byd. A felly gewn ni sefyll ar ein traed, os gwelwch yn dda, i gydnabod hynny. Diolch yn fawr. Ein hynny nesaf yw rhif 185. 185. Mae dy air yn afon i'm harwain, trwy'r anialwch mawr ymlaen. Mae yn gofn olau eglir weithiau o niw ac weithiau o dan. Mae'n dible yn ddoe be, fwy na'r ddeiar, fwy na'r nef. O gad i mi'n fian arglwydd, glywed geiriau distawr nef. Rhag i'm redeg, heb i'm wybod, am ryw law i mas o'n lle. Yn dy law, heb ddim braw, cerddau'n union yma a thraw. 185. Alleluia.
Yn y benod ar allenwyd, mae Luc yn rhoi hanes Pedr yn iachau y dyn cloch. Roedd Pedr yn ymateb i orchymyn Iesu Grist i bregethu'r newyddion da ac i iachau, ac yn gwneud hynny gan fod yr ysbryd glân arno ar ôl y Pentecost. Ond, mae tyrfa fawr yn dilyn y disgyblion. Mae hyn yn dod â phryder i swyddogion y deml, ac mae'r hanes yn mynd yn ei blaen ym mhennod 4. Tra oedd Pedr ac Ioan wrthi'n siarad â'r bobl, dyma'r offeiriaid yn dod draw atyn nhw, gyda pennaeth gwarchodlu'r deml a rhai o'r Sadwseaid. Doedden nhw ddim yn hapus o gwbl fod Pedr ac Ioan yn dysgu'r bobl am Iesu, ac yn dweud y byddai pobl sydd wedi marw yn dod nôl yn fyw. Felly dyma nhw'n arestio'r ddau, a'i cadw yn y ddalfa dros nos am ei bod hi wedi mynd yn hwyr yn y dydd. Ond roedd llawer o'r bobl a glywodd beth roedden nhw yn dweud wedi dod i gredu. Erbyn hyn, roedd tua 5,000 o ddynion yn credu yn Iesu Grist, heb sôn am y gwragedd a'r plant. Y diwrnod wedyn, dyma'r cyngor, sef arweinwyr a henediriaid ac arbenigwyr yn y gyfraith yn cyfarfod yn Jerusalem. Roedd Annas yr archoffeiriad, oedd yno hefyd Caiaffas, Ioan, Alexander ac aelodau eraill o deulu'r archoffeiriaid. Dyma nhw'n galw ar Pedr ac Ioan i ymddangos o'i blaenau a dechrau holi. Pa bŵer ysbrydol neu pa enw wnaethoch chi ei defnyddio i wneud hyn? Dyma Pedr wedi llenwi ar ysbryd glân yn ei hateb. Arweinwyr a henuriaid y genedl. Ydyn ni'n cael ein galw i gyfrif yma heddiw am wneud tro da i ddyn oedd yn methu cerdded? Os ydych chi eisiau gwybod sut cafodd y dyn yma ei chau, dywedai wrthoch chi. Dwi am i bobl Israel i gyd wybod. Enw Iesu y Meseia o Nazareth sydd wedi iachau'r dyn yma sy'n sefyll o'ch blaen chwi. Yr Iesu a wnaethoch chwi ei groeshoelio, ond daeth Duw ag yn ôl yn fyw. Iesu ydy'r un y mae'r ysgrifau sanctaidd yn dweud fel hyn amdano. Mae'r garreg wrthodwyd genoch chwi'r adeiladwyr wedi cael ei gwneud yn garreg sylfaen. Fe ydy'r unig un sy'n achub. Does neb arall yn unman yn gallu achub pobl. Roedd aelodau'r cyngor yn rhyfeddu fod Pedr ac Ioan mor hyderus. Oedden nhw'n gweld mai dynion cyffredin, di-addysg oedden nhw. Ond hefyd roedden nhw'n ymwybodol bod y dynion yma wedi bod gyda Iesu Grist. Gan fod y dyn oedd wedi gael ei achau yn sefyll yno o'i blaenau, doedd dim byd arall i ddweud. Felly dyma nhw'n anfon Pedr ac Ioan allan o'r Sanhedrin mwyn trafod y mater gyda'i gilydd. Beth wnawn ni ar dynion hyn, medden nhw? Mae pawb yn Jerusalem yn gwybod ei bod wedi cyflawni gwyrth anhygoel, a dyn ni ddim yn gallu gwadu hynny. Ond mae rhaid stopio hyn rhag mynd ymhellach. Rhaid i ni ei rhybyddio nhw i beidio dysgu am yr Iesu byth eto. Dyma nhw yn ei galw i ymddangos o blaen y Sanhedrin unwaith eto.
a dweud wrthyn nhw am beidio siarad am Iesu na dysgu amdano beth eto. Ond dyma Pedr ac Iwan yn ateb. Beth fyddai Jiw am i ni ei wneud? Penderfynwch chi, gwrando arnoch chi, neu i fyddhau iddo fe. Allwn ni ddim stopio sôn am y pethau rydym ni wedi gweld a'i clywed. Dyma nhw'n ei bwgwth eto, ond yna yn gollwng nhw yn rhydd. Doedd dim modd eu cosbi nhw am fod y bobl o'i plaid. Roedd pawb yn moli Jiw am yr hyn oedd wedi digwydd. Roedd yn wyrth anhygoel. Roedd y dyn dros 40 oed, a doedd e ddim wedi cerdded erioed o'r blaen. A mae'n hanes arbennig yn diwe. A'r geiriau sy'n cydio nai yw geiriau Pedr. Allwn ni ddim stopio sôn am y pethau dyn ni wedi gweld a'i clywed. Dwi'n credu bod y rhan fwyaf ohonom ni wedi cael y fraint a'r fendith o wrando neges yr Efengyl ar hyd yn hoes. Ond y cwestiwn mawr i ni yw, a ydyn ni'n mynd ar neges a glwsom allan trwy drws y capel, neu ydyn ni'n gadael y neges yma yn sedd tan y Sul nesaf? Mae dywediad yn Saesneg, the message of Christ is not only in the epistles, but also in the apostles. Chi'n cofio i Iesu ddweud, a chwi fyddwch dystion i mi. Ni, chi a fi, yw tystion Iesu Grist ar y ddaear yma heddiw. Llwyddiant yr Eglwys Fore oedd mynd allan i genhadu trwy grym yr Ysbryd Glân a phrygethu Iesu yn Grist byw ac yn waredwr bendigedig. A gwelwyd yr argyhoeddiad hwn yn eglur yn hystolaeth Pedr ac Iwan yn y llys yn Jerusalem. Gorchymyn yr awdurdodau oedd iddynt beidio siarad am Iesu na dysgu amdano beth eto. Ydyn ni'n gallu dweud ni allwn beidio a sôn am y pethau rydym ni wedi glywed am Iesu Grist? Yn credu bod hi'n ofynnol arno ni sy'n ddilynwyr Iesu Grist, nid yn unig fod yn enau i neges yr Eglwys, ond hefyd bod yn dwylo a thraed i waith Eglwys Iesu Grist yma ar y ddaear. A mae adnod yn llyfr y Pregethwr yn dweud fel hyn, beth bynnag a gyfeilo dy law ynddo, wna at holl egni. Ac mae'r Apostol Paul yn dweud yr un peth, bod yn rhaid i ni fod yn diorffwys yn ein ymroddiad, yn brwd ein hysbryd yng ngwasanaeth yr arglwydd. Felly, nid ein tafod yn unig sydd angen arnom i genhadu heddiw, ond ein dwylo a'n traed. Mae'n hawdd siarad, a mor bwysig yw cyfieithu hyn a gredwn yn weithredoedd da yn enw ein harglwydd Iesu Grist. Fe'n gelwyr ni nid yn unig i fod yn enau ac yn dwylo a thraed, ond hefyd i fod yn galon i arglwydd yr Eglwys. Dyna oedd gweddi fawr Paul at y Cristnogion yn Ephesus, ar ei Grist preswylio yn eich calonnau drwy ffydd. Beth mae hynny'n olygu? Gai awgrymu fel hyn, rhoid cartref i'r Ysbryd Glân, Ysbryd Jiw, Ysbryd Iesu Grist yn ein calonnau a'n bywyd, ac estyn ei gariad i'n gilydd a bwy bynnag a'i mynd. Rydym yn dal i brofi cymaint yw cariad Duw tuag atom ni.
Yn llyfr Paul at yr Effesiaid, a dyma'r maes llafur sydd dan sylw yn y seiadau wythnosol, mae'n dweud fel hyn am gariad Duw. Bydde di chwi a fi sydd â chariad yn wreiddi'n a sylfaen ein bywyd, gael ein galluogi i ymgyffred ynghyd â'r holl saint, beth yw lled a hyd, ac ychder a dymder cariad Crist, a gwybod am y cariad hwnnw, ei fod uwchlaw ein gwybodaeth ni. Oes, mae rhagor i ddod. Mor hawdd yw siarad, un peth yw dweud, ond beth arall yw gwneud. Gweithredu cariad Crist o'r galon yw'r alwad fawr i ni, a gwneud hynny clod a gogoniant i Dduw. Ac un o ddywediadau mawr y fam Teresa oedd, byddwch yn fynegiant byw o gariad Duw. Cariad Duw yn eich gwyneb, cariad Duw yn eich llygaid, cariad Duw yn eich gwên, a chariad Duw yn eich cyfarch cynnes a'ch gilydd. A rhowch nid yn unig eich gwên a'ch gofal, ond hefyd eich calon yn llawn cariad. Mae hanes Pedr ac Ioan yn cael ei dwyn o flaen y Sanhedrin yn dangos i ni beth oedd cael ei llenwi ar ysbryd glân. Fel allan nhw beidio a sôn am y pethau roedd e'n wedi clywed am Iesu Grist. Mawr yw ein braint, a mawr yw ein cyfle ni i ddweud am Iesu Grist. Cymaint y carodd Duw y byd nes iddo roi ei unig anedig fab i'r byd, mwyn i bob un sydd yn credu beidio a mynd i ddistryw, ond caffael ohono bywyd tragwyddol. Cwestiwn a fynwyd un o bregethwyr mawr y diwygiad oedd, pan fod y tân nefol wedi disgyn ar Gymru yn 1904? A'i ateb oedd, y mae pobl Cymru yn llawn o danwydd y gair. Felly, allwn ni weddio fel y salmydd gynt, am ein calonnau ninnau, llosgi o'i mewn, a chynnu yr ysbryd glân y mywyd pob un ohonom ni. Mwyn ei enw bendigedig. Amen. Anhemyn i gloi 589. Ysbryd graslon, rhoi ni fod yn graslon fel tydi, disgym siarad yn dy iaith, oed y ddelw ar fy ngwaith. Na hi o holl addwynder foes, weid wrth eraill werth y groes. Ysbryd geirwyr, rhoi mi fod yn eirwyr fel tydi. Ysbryd grymus, rhoi mi fod yn rymus fel tydi. Ac ysbryd sanctaidd, rhoi mi fod yn sanctaidd fel tydi. Yno pob rhyw ras cryfha, disgyn fyw i bethau da, ac i'r Duw a roddodd di ysbryd perffaith, canafu. 589. Oh,
rannu'r bendith gyda'n gilydd. Gran Aser arglwydd Iesu Grist, a chael Dduw, a chydeilaeth ysbryd Manon, a byddwch gyda